Hello friends, myself Pradeep Sawant, Mauli Madhyamik Vidyalay Sonurli, Taluka Sawantwadi. Friends, today we are going to learn one of the best and motivational poem from 10th standard English. The name of the poem is You Start Dying Slowly, written by Pablo Neruda. Friends, all of you are always advised by your parents, teachers, and elders. They praise you for your good habits and scold you for your bad habits. Friends, chewing tobacco and gutka, smoking cigarette bidi हुक्का, drinking beer, whiskey होडका. अरे वा, कविताच बनली की. ही कविता नाही बरं का. If you fall victims of these bad habits, you start dying. The poem You Start Dying Slowly, written by Pablo Neruda. The theme of the poem is to inspire and motivate the readers. The poet doesn't want anybody to lose hope of a happy future. He expects that we should follow his advice to make our future happy. Friends, now I am going to read the first stanza. If you do not travel, if you do not read, if you do not listen to the sounds of life, if you do not appreciate yourself, you start dying slowly. Friends, life is a journey and we are all tourists. जीवन एक प्रवास आहे आणि आपण सारे प्रवासी आहोत. The poet advises us to travel. जीवन आणि प्रवासाबद्दल एक दोन गाणीच ऐकूया ना. जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना. जिंदगी एक सफर है सुहाना, यहाँ कल क्या हो किसने जाना. जीवन गाणे, जीवन गाणे, गात राहावे. जीवन गाणे, गात राहावे. गाणे गेले विसरून जावे, पुढे पुढे चालावे. जीवन गाणे, गात राहावे. जीवन गाणे, गात राहावे. तंत्रज्ञानाच्या युगात जग जवळ आलंय, तर आपणही जगाच्या जवळ गेलं पाहिजे. सो पोएट advises us keep traveling, enjoy journey and make your life happy, make your future happy. If you do not read, you start dying slowly. म्हणतात ना, वाचाल तर वाचाल. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर तर यांनी म्हटलंय, हातात 2 रुपये असतील तर 1 रुपयाची भाकर घ्या आणि 1 रुपयाचं पुस्तक. If you don't listen to the sound of life, you start dying slowly. जीवनाचे साऊंड ऐका. जीवन काय सांगतं ते ऐका ना. जगी जीवनाचे सार, घ्यावे जाणून सत्वर. जैसे ज्याचे कर्म तैसे फळ देतो रे ईश्वर. असं करूया ना, हे गाणंच ऐकूया. जगी जीवनाचे सार, घ्यावे जाणून सत्वर. जैसे ज्याचे कर्म तैसे फळ देतो रे ईश्वर. जैसे ज्याचे कर्म तैसे फळ देतो रे ईश्वर. So the poet advises us to listen the sound of life. As you sow, so shall we reap. Do good, get good. कर दिखाओ ऐसा कि दुनिया कर चाहे आप जैसा. If you do not appreciate yourself, you start dying slowly. So appreciate yourself. The poet ends every stanza with same line. You start dying slowly, you start dying slowly. Means you start losing hopes of happy life, of happy future life. जर तुम्ही असं केलं नाही तर तुमच्या आनंदी भावी जीवनाला उतरती कळा लागणार. म्हणजे तुमच्या जीवनात नक्की काय होणार, तुम्ही कोण बनणार आणि कसे बनणार, पहा आणि ऐका.
worthless, broken, unwanted, shameful, useless, inferior, careless, boring, stupid, unlovable. Friends, please pause the video and write down all the words in your notebook to increase your vocabulary. So, friends, you don't want to lose hope of your happy future. Appreciate yourself. Know yourself. स्वतःला ओळखा. तुम्ही स्वतःला ओळखलं ना की मग बघा जग तुम्हाला ओळखेल. Boys, you tell me, can you do batting like Sachin Tendulkar? Now, girls, you tell me, can you sing like Lata Mangeshkar? No, because all of you have special qualities, special abilities. So appreciate yourself. कळलं असेल ना सर, आपण स्वतःला अप्रिशिएट कसं करायचं? म्हणा, येस, आय एम हंबल, आय एम वाईज, आय एम थॉटफुल, आय एम डिटर्मिन्ड, आय एम व्हॅल्युएबल, आय एम ऍडव्हेंचरस, आय एम ब्रेव्ह, आय एम स्ट्रॉंग. मित्रांनो, थोडा वेळ व्हिडिओ पॉज करा आणि सगळ्या चांगल्या क्वालिटीज वाचून काढा आणि आपल्या वहीत लिहून काढा. पर्सनल रिस्पॉन्स आणि रायटिंग स्किलसाठी खूप उपयोगी पडतील ह्या क्वालिटीज. आता कदाचित मुलींना प्रश्न पडला असेल, सर तुम्ही मुलांची इमेज दाखवली, आमचं काय? दाखवतो ना, पहा. बिनधास्त अप्रिशिएट करा स्वतःला. आय एम ब्युटिफुल, आय एम आर्टिस्टिक, आय एम जॉयफुल, क्रिएटिव्ह, वंडरस. Again pause the video and read the qualities and write down in your notebook. All the appreciative words will increase your vocabulary. Now I am going to read the next stanza. When you kill your self-esteem, when you do not let others help you, you start dying slowly. Here the poet advises us, when you kill your self-esteem, you start dying slowly. Self-esteem means self-respect, आत्मसन्मान, आत्मगौरव. कसा करायचा? Do not compromise with your principles. तत्वाशी तडजोड नाही. Love yourself. Think good and positive about yourself. मित्रांनो, अंधारात 5 लाख रुपयांचा सोन्याचा हार शोधण्यासाठी 5 रुपयांची मेणबत्ती उपयोगी पडते. म्हणून लहान मोठा, गरीब श्रीमंत, काळा गोरा, उंच बुटका, मुलगा मुलगी, प्रत्येकाच्या आत्मसन्मानाची काळजी घ्या. When you do not let others help you, you start dying slowly. In the second line of the next stanza, the poet says, when you do not let others help you, you start dying slowly. So don't think you are weak when you ask help from others. If you complain about your bad luck and don't let others help you, you start dying slowly. दुसऱ्याची मदत घ्यायची नाही, माझं नशीबच फुटकं असं म्हणत बसलात ना तर गेलात 12च्या भावात. Now let us see the third stanza of this poem. If we become a slave of your habits, walking every day on the same paths, if we do not change your routine, if you do not wear different colors, if you do not wear different colors, or you do not speak to those you don't know, you start dying slowly. If you become a slave of your habits, suppose you sleep late at night and get up late in the morning daily, then it will become your habit. So leave your habit. Don't be a slave of your habits. सवयीचे गुलाम बनू नका. There are many habits which make you slaves. Bad habits like spending too much time watching TV, playing games on mobile, biting nails, picking notes, copying in the exam, having fast food. These all are your bad habits. If you keep walking on the same path and do not change your routine, you start dying
slowly. Routine doesn't allow us to progressness. Routine doesn't allow us to progressness. Wear different colors. रंगीबेरंगी कपडे घाला. हा, पण एवढाच अर्थ ह्या ओळीचा नाही बरं का. ह्या ओळीचा अर्थ अजूनही आहे. जन्मा आल्यानंतर मरेपर्यंत जगावे म्हणजे जीवन का? अरे मग असे जिवंत पशुपक्षीही जगतात. Every moment of life is colorful. Enjoy it. Observe flowers, butterflies, streams and trees. मग पहा जीवनाचे किती रंग दिसतील तुम्हाला ते. Or you do not speak to those you don't know. You start dying slowly. We speak to our family and relatives. But the poet says, speak to those you don't know. अनोळखी व्यक्तींशी बोला. रिश्ते खून के नहीं होते, रिश्ते एहसास के होते हैं. रिश्ते खून के नहीं होते, रिश्ते एहसास के होते हैं. अगर एहसास हो तो अजनबी भी अपने होते. Now I'm going to read the fourth stanza. If you avoid to feel passion and their turbulent emotions, those which make your eyes glisten and your heart beat fast, you start dying slowly. Friends, the poet advises us to feel passions and steady emotions. Passions increase our heartbeats and emotion sparkle our eyes. He says further that we should live our life fully when we enrich ourselves with new knowledge, wide experience, and fresh emotions. Poet says we should live our life fully when we enrich ourselves with new knowledge. मला वेळ नाही असे म्हणून तुमची पॅशन दाबून ठेवू नका. तिला अवॉइड तर अजिबात करू नका. विचार करा, जे लोक महान बनले त्यांच्याकडे दिवसाचे 24 तासच होते ना, की देवाने त्यांच्यासाठी 48 तासाचा दिवस बनवला. वेळेच्या बाबतीत लक्षात ठेवा, टाइम यू डोंट यूज इट, यू लूज इट. Now I'm going to read the last stanza of this poem. If you do not change your life, when you are not satisfied with your job or with your love, if you do not risk what is safe for the uncertain, if you do not go after a dream, if you do not allow yourself at least once in your lifetime to run away from sensible advice, you start dying slowly. Friends, George Bernard Shaw said, progress is impossible without change. According to the poet, in this poem, we should change our life when we are not satisfied with our job or love. Otherwise, we will lose our hope of happy future, happy life. Without change, there is no innovation, creativity, or incentive for progress. So accept the risk, face the risk, and leave what is uncertain. अनिश्चितता जिथे आहे ना, तिथे चिटकून बसू नका. We must show the courage to risk which is safe. आपका हर सपना सच हो सकता है. आपका हर सपना सच हो सकता है अगर आप उसे पाने की हिम्मत रखते हो. So I think once in your lifetime, allow yourself to run away from sensible advice. Don't panic. Live your dream. Sensible advice म्हणजे शहाणा सल्ला, म्हणजे चिकाटी सोडू नका, लागलेली नोकरी सोडू नका, फायदा होत नसेल तर आहे तो धंदा बदलू नका, पुढे फायदा होईल. नो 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 फ्रेंड्स, रन अवे फ्रॉम सच सेन्सिबल एडवाइस. We should ignore a sensible advice at least once in your life. दोस्तों, कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ता है.
तुकाराम महाराजांच्या सेन्सिबल ऍडवाइसचा चुकीचा अर्थ आपण घेतो आणि म्हणतो ठेविले अनंते तैसेची राहावे. पण हे त्यांनी समाधान मानण्याच्या बाबतीत म्हटलंय, प्रगती करण्याच्या बाबतीत नाही बरं का. मित्रांनो, शेवटी एवढंच सांगतो, इफ यू फॉलो द ऍडवाइस ऑफ द पोएट you will never, never, never lose the hope of the future. You will enjoy the beauty of life. Thank you.